Sa Politzia de Istadu e sos Carabineris custu manzanu in Silanos ant fatu un'operatzione cumpartia. Intre sos obietivos sa preventzione de sos coetes illegales chi in sas dies coladas ant pilisadu sa bidda, fatu dannu a unas cantas domos e fintzas a s'arcu in trachite de Pinuccio Sciola, ma fintzas ant cuntrastadu fintzas su tràficu de droga e in prus unu grupu de pessones at inghiriadu a sos agentes de Politzia de Istadu impinnados in su controllu sa note de Nadale. Duncas, politzotos e militares an istituidu unos cantos postos de controllu in sas intradas de sa bidda e fatu percuisitziones domiciliares in su sartu. Un'elicòtero de sos carabineris chin base in Elmas est boladu in s'àrea compudada pro garantire sa seguresa. In s'ìnteri de sas operatziones an acatadu tres chilos de marijuana interrados e an arrestadu una pessona e in prus an iscopertu una cantidade manna de esplosivu illegale e unas cantas minas antiòmine de impreu militare. Su tempus malu chi at corfiu sa Gaddura at fatu dannu mescamente in Terranoba. Dae oje a su bintichimbe at pròghiu a tamanu allagande unas cantas carreras de su centru de sa tzitade, su bichinau de San Simplicio, sas carreras Ambalagi e Scrivà, chi sun istadas fin istadas zai corfias dae s'alluvione in Sant'Andria de su duamiza e treichi. Custu manzanu Terranova si ch'est ischidada chin unu pore de tumbinos brincaos, marciapiede allagaos, pischinas mannas, bardiaos chin timoria sos canales. Unos cantos sutapassos los an tancaos a su tràficu pro securesa. Sas iscuadras de sos pompieris de Terranova e Arzachena fin impinnadas dae chito in dechinas de interventos chi an pertocau fintzas apartamentos e cantinas de irbodiare dae s'abba. Mancu male chi sas pessones no an àpiu dannu, ma sunu medas sos problemas pro chie istat in sas zonas prus corfias dae sa traschia. Un'iscuadra de pompieris de Arzachena est intervènnia in sa fratzione de Cugnana, in Terranova, ue si ch'est rutu unu ponticheddu pro sa fùria de s'abba, lassande isuladas chimbe famìllias. Interventos los an registrados fintzas in Sa Madalena, pompiande sas previsiones su tempus malu diat dèpere abrandare dae oje e andare mezorande. In Casteddu an inauguradu una domo de acoglièntzia noba pro fèminas in conditziones de fragilidade chi arribant dae situatziones de disàgiu sociale, chentza traballu e chentza una domo. Casos piessinnados dae povertade e cuntestos familiares violentos dae ube sun chircande de ch'essire chin dificultade. S'istrutura, in ruga Malta, in su coro de sa tzitade, at a pòdere acollire sete òspites e est naschia comente una faina giubilare promòvia dae s'Arcidiòcesi de Casteddu pro mèdiu de sa Caritas e chin sa collaboratzione de su Sòtziu San Vincenzo, s'Òrdine religiosu de sas Carmelitanas e su Comune, chin s'obietivu de dare a sas fèminas chi nd'ant bisonzu unu locu sicuru de ascurtu, azudu e acumpanzamentu. In su tempus coladu a Nùgoro l'ant difesa abocados e l'ant curada dutores. Como s'afidat a su contipizu fiscale e contàbile de unu commercialista. Non si registran professionistas de sa polìtica in gàrriga a sìndicu in custos annos, ma medas professionistas prestados a sa polìtica chi si sunt impinnados pro una o prus de un'istajone pro sa tzitade capuluogu de sas zonas internas. Medas sìndicos fin abocados, ma non sun mancados sos dutores e sos bancàrios e sos agrònomos, pro nde mentovare petzi unos cantos. E gai, a pustis de su sìndicu chin sa toga, Andrea Soddu, chi at sichiu chin su mandadu dòpiu sa traditzione forense chi che juchiat sos abocados dae su tribunale a su comune, S'esèmpiu prus famadu est istadu s'abocadu sardista Pietro Mastino. Sunu medas fintzas sos amministradores chin su càmice biancu comente est istadu Alessandro Bianchi sìndicu dae su duamiza e deche a su duamiza e bìndichi. Oje su sìndicu est su commercialista e ex parlamentare de sos Cinque Stelle Emiliano Fenu e pompiande a su Cussizu comunale de sa tzitade sunu rapresentadas unas cantas professiones. Sa rapresentàntzia prus ampra pro sos chimb'annos imbenientes est cussa de sos abocados presentes in magioràntzia e in opositzione, ma fintzas in giunta. Àteras professiones, cussas de sos cussizeris, andant dae sos traballadores dipendentes a sos imprendidores a sos consulentes pro s'esecutivu chi ghiat sa Regione. Su canile comunale de Tàtari sichit a fàcher sos contos chin unu pore de animales e ispàtzios arresèstiches. A oje s'istrutura, chi est s'acatat in su caminu conca a Osilo, gestia dae su sòtziu Koala Zampa, acollit belle duchentosbinti canes, una situatzione chi bocat a pizu una conditzione difìtzile chi est andande a dae in antis dae meda, pro neche de sa presèntzia de medas animales bagabundos. In totu, tra canile comunale e àteras istruturas privadas conventzionadas su Comune at in gàrrigu belle seschentos canes, unu bellu tantu chi rechedet impinnu e dinare meda pro garantire mànicu, assistèntzia veterinària, vacinos e àteros interventos netzessàrios. Pro parare fronte a custa situatzione an aviau sa progetatzione de unu canile nobu. S'istrutura, chi at a costare unu millione de euro e at a ospitare su primu gatile sanitàriu de sa tzitade, galu no at un'àrea apòsita sejada pro la fravicare e b'at a chèrrere tempus puru pro la bìere acabada. In s'ìnteri su Comune est pessande a ismanniare su canile chi b'est como.